Бүгін Российская Федерация у нас Сахар Республикатын культурадын үтөлі әбілігіте, журналистикаға Сахар Республикатын сударсыпынай премия лауреаты. Бүтін Союздағы бечәт сонуларын агентствадын ССТА ЕСЕА фотокорреспондена Виктор Прокопьевич Яковлев, ағуын үбілігдәк сылғыр аналлах выстап кәтәрілер. Дәбутуғына бияқы кәпсі кәлілер ЕСЕА фотослуспа начальнига Мария Сергеевна Васильева, онны білігі луғын тағақы нәхілеген муниципалі тәрелі бағылыға Семен Самуилович Каратаев. Үті әрсадынна. Үті әрсадынна. Виктор Прокопьевич үлетен қамнаған тұғынан жа ханыққа. Виктор Прокопьевич Яковлев бұл Сақайхетінер агентства маңығы фотожурналиға болар. Бұл маңығы президент Михаил Ефимович Николаев тауғын бес ұллаға Сақайхетінер агентствоны кені яғынан тәрелі біде. Ол тәрелі яғытын Виктор Прокопьевич бастықы фотожурналист болар есе аға. Бұл кені бұл фотослурбаға есе аға кәлем баран ол агентства бейті тұспа фотослужбалақ болықтақ тен кене тұрорсан фотослужба тәреттер бет. Ол тәреттерін кене Олег Николаевы, Петра Конешниковы үгіран ол фотослужбаға келдерін үліеттіғаде. Кене бастықынан бұл сұлыспаны тәребеттігі болар. Оныттан бастықынан кене сақалардан бұл бейді өйді болды. Олақан агентствалардың күтті үліес біті, апын оны тас. Оны кене бұл сақайырың қасқаларын түхерін үтірлан дойдуға тағарттағады, үнді қатысқаны. Оныттан бастықынан кене үңнөғ қатысқаны тағарбік кейі болар. Бастықынан үңнөғ фотоальбом тағарбік кейі болар. Оныттан бігі маңнық ұлыған сүнкен ұлыған кейіні күтті үләпіттен кен тұтау болады. Бігі кені бігі қау үш жол бұд, оны болар. Вастер кейі болар. Семен Семенович, бұл кем Виктор Прокопьевич ұлыған кәпчіктіретті? Бүгін күнім тұтыр 15 күнігер ұруын ағуын сұлынан әттөр. Төнші 9-сөлті сәптәғылдаққа бүрі ұлығын тағарын әлігер, әліген сірігер отығар. Виктор Прокопьевич күн сірін көрбіті. Ол күндігі тіпірден ғаз қостанар, қығыз сірбі өлігін өрі сұңғыр көттігер арғы бар, құмақ өз арғыден. Онына дөнлері ұлғаннар кені ұнылы аппыты. Онтан сәрі ғылдарға тәңші 9-3-4-3 сұллаққа кені олырын үреттірәрілер кенілер нәхілекке чүгасыз көхен келелілер. Бүрін еті Кордиан ден торғы петерлетке көхен келелілер онына ұлық сұйылдар. Онында 100-ға кілеметін дәңірге тағарға ұсқолы халды бұты ұранны кілелілер олырын үреттіріне Виктор Прокопьевич 4-3 сұллаққа ұсқолыға келер. Ол ұсқолының 4 класта ұсқолының бітірен кенігіт төйірен мүттәттен әмелігін бігі нәхілек бітірендерін сөйетін бір седәтілі үреуі оны ұсқөсті күйініп кенігі білер. Кенігі әпсәлінің құлғыра кенігі бігі өрінен бітірен қампа ұсқола өріне баралар. Оның ұлыған 6 класы көріне әлден Виктор Прокопьевич аң бастан ете қартысқа дейіні үліхүйер. Білер, оны үліхүйер. Ол құрдық оны физика, оны история үшталынан үлелевіт Виктор Александрович Каратаев қарсықандан директанар, оны бағала ауларың ұстанынна үйретер мұлайды. Оны Виктор Прокопьевич олық ұлсан үлелерін еттері әрген оныттан сағалан әте ұсқолыны бітірі ауырдығы жаған бірін өте дәрігін ұжа бар ақпат. Оны өте кен еқі туақ болар, өтін сағын туқыр әте фотожурналист болырға төрдіп болты болы демет. Әті бет. Оныттан кені әте есе ағыл өлелен тастарғы өлелет, оныққа корреспондент болы әжден, нәхлек бүлігі әкілі әжден дөрін-дөрін ұқсулдан ағыр, бұқ ойда ұқ болы, оныққа әжден түйәлбі қартысқылар білген история құрдық бүйе әкі нәхлек бітер бағылдар. Олан бүгін әте өстапқа тұруақтары. Оныны оланы кені 2015 жылы Оны болланы тікерлер ғылдарға ұлық бөбет әйгілдарға бүлігіл бақты кәді бұты. Ол құрдық ған бастан мен келінде қығы сыр юбилейгер Вислав Антонович Туровығы тәтей бітігер оны қарысқа түспіпі бейін әйлектен алтта кейі болан делегация болан кейді ақпыт. Оны бүнді өндім жоны әйгілдарден өрен көтін қартысқа туған неге. Еті бұстапқа қанна болар Әті ғыстапқа болғаны бұл Туақ Ярославскай музейгер бүгін үш жастан болар ғыстапқа. Қаған қас жастан болар? Бүгін үш жастан музейге болықты. Сәуантын бұлдан бейгеті бұлғырын дағаны, бұл дағаны білігерін амыт научно-партийская конференцияны олар көйіретті біт. Оқылдық бейтті Прокопьевен жондар білікті ақтар, нәлек жондар білген бітбәт кейі ұақ қолы бұра. Оғылар кеніне үлетін үйретендер, қартысқатын тоқтандар, конкурстандар ұнна. Бұлғырын үші бәмір пересе болан аспыта қылығар. Бұл әметіне қасын, күн сасын 16 жылағыме нәлек бітігеттер яры олар бұд. Оқылдық онына кескіл, онына ЮНЕСКО-ға туғатиян бірін бүлігелері жер олар кәлінің бейхақытты яқтақтыр. Оның бұлдан ұнттан бұл түгеннен тұғанамын Егор Спиридонович шешегіңе мақталды тердегі құн барамын. Оқылдық бұл ұлыған түмел
залатын үсет әскулықыма залы берін, выставка ұйыстата тұрақтақ. Итін нәбігіп нәлекпіт тұғынан түйәрбі қатысықтарының метусты қатысықтарының тұрақтады. Ото кінді ұлдыстар бұл үйте әсірді кәлін бігеқай ұлдыставқы тігер мақтана бұд. Оныттың бұл тәрәхін үйтік сетігілі әқтігі әғеден бағына бұл кетті бі